chugia angma bai rang puisa bialangma bai sakhamya thongarona kalaima tongkha Joyento Deborma mungui khoroksa tiprasa takhuk omhaino kha sajaknai mangpili Mandaya di blog bising khopjaknai Buraka kamini takhuk Joyento Deborma samung tangi chajanai thangnai talsa talni swkang sak hamyangma bai rang puisa chugyangma bai rang puisa bialangma bai sak nainogo thangi manjaya nukhunga ajinai khoroksano takhuk Joyento Deborma sajla khorikni tai hikno tiyei tabuk phatisa macha khe phatisa machaya bialo birmano klai tongmani mangpili kasai phekya Koktoma Express o sajla khorikni no khoboi takhuk Joyento Deborma ni hik lukorungni thani mungya pharka saina hamrina bagui je mansak je chuksak chubajati hinai Joyento Deborma Chita mungmani bongkai agi pula chem mungo kam khaisai tongmani tacha ngai lomo bahok sajango kismisa ngai doctor bithirong nahari lomani borirong nahari chari tonta ngai chari ton ngai kisi hamu ngai haite tin kamro khayo haida ngai ta khai bari thangata ngai hospital talang nemeni bono chawo bi liver nosto bosa ka sai to hon ngai pathor bo ganang nei ngai operation ma khayen so doctor Bos itu kan jibi bo amne porke am pore kai ko nogote hiketa rang kare ni bono bos bala kan 4 mas ronga ya abi ya gulta haino haite tlak ya ona khumbu jaga pula talang mani no aran hote ngai jibi talang de hinjago ngai jeng apro nogo hakya rang kare ni ngai char jogodis barang 5,000 dai ro ka netam gro khaisa sabo agi tam khaisa kam khayo sero ka thok sita kene chalana bos ta kaisa class 5 pori tong tabula tai kaisa to kusu bo class ko bola class 1 tabula baki cholle ta ni ko tipara mothani dol log barong mairum logri phayo hating ri phayo ta sabango amon tong hota kisa amon chai to apna kare no kono tongi tong ke bini tabu sori hamele bahai mane base de man base me kisi pana bola agila tha bihim tongman tangla tha pani himalaya ta tamu nai lo kurni thani amunang an basanya hamri namu so lokon thania nai tese nai ta chaijo nai ri namu so lo kurni thani ta ko kasana sari ni je bokna musung mane sari lo kurni amun ke chaijo nai ta rang bono nai ne bagi doctor chawbin mo operation ma khane ni chaw pathor Suri tu bohok tungkulawo ke bazar maya bazar ka sinjago pathorong ko jibi thangmani usigang se phayo ngai operation khai morle rang kare ne ta tamro musung lo kurni thani kon kok sana da musa esa saijo santa kisan dak baham doctor na tawaisa sangai nani hamnani pula no mere person ma hambai bin chori to palukjang no gram baisi bo subakha bin chori no nanya bagai sini tipra motha bo jung bo subakha sini area doton subakha kai asuk bai hamia bin chori kai jung bono je mantei je suktei chamung bo nungmung bo rang ro kisami subalaikha kai bini tabuk chori hamna kai te bo rang nango kai jung ba asuk yak sugyaba bukha tongkhoni yak sugyaba rimai elaya ngai joto khaganang lukurok chintibra sarok jotono subai tongle hinge bono kia suba kangkai ang khub chajago haita ngasung je suba te suba laikha ngai khaganang tibra sarok kisa bono hai nai phei suba oi bin chorno kaham kai mane tonima hangkai jeng chajago ta bin busabo sarai sarai knei ngai gorib borok sungbo gorib no haibano jeng je mantei suba laikha bo mana agiro ke tam khaisa mane agi rogo hangkai ko tini hajira thangai tini maisao aba hiken choli tongota hajira ro khaisa ta bo hangkai bihi busai hajira khayo borok busabo knei chirai chirai tabuk ka ke samung lo tangmali tabuk samung tangmalia ngai jengbo borno iko tangmaya ninyo jengbo je mantei je chuktei jengbongno subaino tongo samung numrok
gerang rokbo जों bo asuk ungkoya choliaba puilao soba laikha hingkai tabuk chinjago rang krei saibano जों samung num rok hingkai chini dolong no जों khanglaiye rui to rui tongo ta doctor rogo hingkai sobai malia ta जों bo asuk rang rok krei bla